В непростые 90-е Виктор Кривошапкин целенаправленно учится на целителя. Он оканчивает Всероссийский НИИ в Москве и получает диплом специалиста по традиционным методам лечения. На этот путь его направила известная не только в республике Александра Константиновна Черкова. В начале 2000-х она со своей группой якутских целителей посещала московские конференции под руководством Гальперина. Недавно в Якутск приезжал режиссер-документалист Сергей Естржемский, бывший помощник президента России, снимающий фильм об Александре Константиновне. После съемок он сам испытал экспресс-лечение Виктора Семеновича. А, оказывается, 92%. Ага. Я ей потом кровопускание сделал. Вот, она, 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 вот смотрите. Вот круг она, она меня сделала. Вот так сделай. Круг сделай, сказала. Видите, да? Я этим пользуюсь. К реке иду. Обычно с Алексеем ходим, да, Алексей? Вот. И вот, вот так она стучала. Вот так лежала и стучала. Это их вот как бы душа у них как-то радуется. Она сказала, все, это хорошо, очень хорошо. На, работа только делает так. Я все сделал. А потом вот это мой ворон стоит. Я вот сюда тоже прошу. Вот, вот. Вот видите, вот ворон, вот я кормлю руками. Байҕалга баран туох баар манта быйылгы кыһыҥҥы ыарахан ыарыылары кыһыҥҥы кыһын устата дьоннортон анаалара түһээн сорохтор ол барыта ыарыыга баһата баһата бу бардын диэммин Викторы кыра эрдэҕиттэн билэбин. Постоянно наар бигинэн уснеранан онно-манна баран тиийэн ааһаллар этэ, биэханар тохтууллар этэ. Балтыбын кини эмтээбитэ, тугун кини атаҕа ыалдьыбыта, онно туох эрэ норуот эмтээһининэн билигин кини балтым кэпсээнинэн барыта этэҥҥэ үчүгэй. Другум Подульянов Игорь диэн ааттаах киһи хондростаах этэ моонньутугар. Онно ну, кини шопор этэ бэйэтэ. Абый диэки сылдьар этэ. Виктор онно ылынан баран турунан хайых массажтыам диэн диэбит. Хайаабыта ол кэнниттэн другум кэпсээнинэн 2-3 сыл проблемата суох сылдьыбыта. Онтон хаан эрэ эмиэ хайаабыта эн быраатын ханна баарый? Кэбэргэнэ баар дуо? Хайыам этэ, манньуон эмиэ көннөттөрүөм этэ. Кини тугунан ити массажтаабытын кэнниттэн хас да сыл үчүгэйдик сылдьыбытын билигин эмиэ хайыххана. Дьэ бүгүн бу манна хаан эрэ өйдөөҕүтэ өбүгэбит. Туохпут абаҕабыт Кырбааҥкы Ньукулай Волковыс сылдьыбыт сирдэрэ бу. Уонна кини манна атыытын эргиэнин эҥинэ уонна элбэх дьону кытта билсэн бу төрөөбүт Өймөкөөнүн дойдутугар ол Өймөкөөнү улууһа буолбатах кини бу Дьокуускайтан хотугулуу илин өттүгэр аҕыс улууһу ааппыт, тоҕус улууһу тоторбут меценат атыыһыт буолар. Кини биһиги хос эһэбитинэн Уйбаан Уһукабынан туга убайа ол аата Уйбаан Уһукабыс оҕолоругар оҕолорун оҕолоругар абаҕа диэн билинэбит кинини. Өссө даҕаны биһи ыччаттарбыт, оҕолорбут, сиэннэрбит эмиэ түмсүүлээх буоллунар. Бу биһи абаҕабыт бүттүүн Саха сирин дьонун үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһар, норуоттарын туһугар кыһаллар дьону барытын түмэн улуус-улуус аайыттан сырдыкка, үөрэххэ тардыһар оҕолору үөрэттэрэн бу сахатын төрөөбүт сахатын сирин хайыннарсыбыт киһи. Ол курдук бу Дьокуускай куоракка дьадьыҥ ыал оҕолоругар диэн бэйэтин үбүнэн хаччытынан сиэртибэлээн туран бу республика сирин губернията сайдарын туһугар оскуола туттарбыта. Онтуката бу аҕыйах сыллаахха дылы үлэлии турбута. Дьэ, уопсайынан биир тылынан эттэххэ, саха тыллаах ханнык даҕаны улуустарынан ханнык даҕаны илин арҕаа эҥэр-эҥин диэн арахсыбакка, нууччаха диэн буолбакка эрэ бука бары түмсүүлээх буолан сомоҕолоһуоҕун диэн тураммын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ, кэмҥэ бу аал уоппун аһатан өбүгэлэрбиттэн көрдөстөҕүм буолуо. Сылбырҕаһаҕына кэлэн ахсаан аахсыахпыт диэн. Тугу иэстэһиэхпит эниигин өлөрүөхпүт диэн бэлэмнэнэ сытаар диэбиттэр. Ол атаҕа тостоотор киһиэхэ. Ол оҕонньор тугу тугар ол ойоҕор ол удаҕан ойоҕор мин атын атын өстөөҕүм өлөрөн ааппын суолбун ыытыахпын баҕарбаппын миигинэн өлөр диэн көрдөһөр ойоҕуттан. Ону буоллаҕына ойоҕо буоллаҕына киниэхэ биллэрбэккэ эрэ ас хааммытынан барар уонна итии таҥас эҥин бэлэмнээбитинэн уонна хаас ылааҥы аһаҕана ол аата кулун тутар бүтүүтэ уустар хаҥатыгар оҕонньорун туохха халааска оҥотторор Уонна онно тиийэн баран Өймөкөөн диэки таас хайалар диэки төбүнэн биэр. Уонна ол барыан иннинэ оҕонньоругар сэрэтэр. Мин хайдах даҕаны төһө да түргэнник, күчүмэҕэйдик айаннаан иһэр буоллахпына, эн кытаатан бу хуорхаҥҥын атытаҥҥын хайдах айаннаан иһэрбин көрөр буолаайыгыный, көрүмээр диир. Бобор. Дьону айаннаабыттара икки күн ааһан үһүс күннэрэ буолуута. Оҕонньор тулуйбат. Бу туох ааттаах түргэнник күчүмэҕэйдик айаннаан иһэбитий диэн. Саһан тугун аһан көрөр. Хуорханы. Ону көрбүтэ буоллаҕына ол ойоҕо хардаҥ эһэ буолан баран халааскан соһон иһэр эбит. Ону көрөөтүн кытта араада харылыы түһэн баран олоро түһэр уонна эһэ киһи киһинэн ойоҕо булан хаалар кыыс эдэр кыыс дьахтар булан хаалар уонна бу эр дьоннор эһиги тулургут суоҕа мөлтөҕө бу туох баар хомуһунум абым барыта көтөн хаалла диир киһи киһинэн буллум хайдахтаҕын тиийиэхтээх ирбитигэр тиийэр туохпут уустугурда диир уонна ол көрүүлэнэн баран ити Тарын үрэҕэ баар дии Тарын. Буо-буо. Ол ол Тарыҥҥа халаасканан соһон киллэрбит эбитэ. Уонна онно тиийэн оҕолоноллор. Туох кыыс уонна уол оҕолоноллор. Ону кыыс оҕото буоллаҕына Өймөкөөҥҥө Чэкэчээннээх диэн баар. Өймөкөөҥҥө бар. Өймөкөөҥҥө бар кырбаан кыннар. Ол буллаҕына ол Үөдэр Үөдэр ол Баах Баатыр уола Үөдэр ким Николай Второй диэн уолуттан тэнийбиппит. Онтон буоллаҕына Уоһук оҕонньор төрүүр. Николай Второйтан. Ол Уоһук оҕонньор оҕолоро биһи абаҕабыт атыыһыт Николай Осипович, эһэбит Пулатыыллар Уйбаан Иван Осипович уонна Апанасий диэн баар эбит үһү. Ол оҕоломмотох, ыал буолбатах, өлбүт онно ыал буолбакка. Уонна кыргыттара бааллар. Бу үчүгэй массаж ыллым дии. Урут манна массаж ыллым да, бутаан буолаали. Ол иһин ити сүрэҕинтэ биитэ олор иһэллэр, хэптэ. Оны бу маннык массажын бинаада, чучу аны дьарыктаһаллаҕын хэптэ. Бу быччыннарын тохтору маннык бэйэҕэр эн маннык бэйэҕин билбэт яхын даҕалаачы. Атын яхын буолла хэптэ. Оны тохпаар сүйөхтөрүн уйуохтарын наада. Чоҕос барда уларыйа. Өйүн санаан хэптэ. Хүппэ уже хүппэ биирдээх уже эн узул дьэ улахан киһи болдун хэптэ оҕо буолахан. Улахан киһи курдук куйдукта. Бытта эр туппу киһи. Эр туттаҕын хэптэ. Хата эрдэ эр туппу күндэ. Аны дьэ онтуйан примерно биир ыйынан бэс ыйын бэс ыйыгар атын онно уларыйаҕын. Билим туу кытта алтыһыахтааххыный? Айылҕаны отумаһы кытта алҕаһан билим дойду кэбээти барар этин хаанын бар туттарыахтаах. Өйдөн буркук. Ис ис куккун бөҕөргөтөҕүн. Өйдөтүн да. Батах, буйун батах. Батах. Ыам ыйа кэллэ хэптэ. Ийэхсит ыйа диэн аатырар. Ийэхситтэн булаан бу ийэбэ туох саамай үчүгэй туох кэлэр хэптэ. Ийэхсиппит саамай туга буоллаа дии. Ыам ыйа маай хэп нүччэ. Күөх оту сиэн сиитах үөрэллэр. Сиилэр батта. Аха уу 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 муус устаар көрөҕүн. Барыта айылҕа уларыйа турар. Киһи манна уһуктаар, холобура бу туохха бэлэмнэнэр хэптэ. Уйга быйан кэлэр хэптэ өйдөөтүн. Наһаа көрөр дьоннорго сүө сүөһүнү кыталтыһаллар. Ынахтар дьэ бу бу быйга туойаллар, хайыыллар, онтон дьэ хаҥа төрүөхтэн тахсаннар дьэ бу хамсанар буохта эттэрин хааннарын хамсаталлар. Очон күүһүрэр буохтара дьэ. Оччидари ытык хиттерге хылдьаҥҥын ытык хиттерге хылдьахтааххын билигин. Барыта уһуктар буолар. Туох бар иччи от мас уһуктар. Өйдөөтүгүт? Ону кытта холобура ууну кытта кэпсэтэҕин уже уу утуйамар уһуктуу курдук буоларбат от мас тэтэрэр тотукудан көр хэпте. Ыабы эден сүрдээх элэхдээх буолла хэпте. Биэс иччилэн дьэ бу бары интиэдэрин алгысты манна кэпсэһэр таппытына кырата алаадьы бе сиэртэ оҥорор таппытына биһа күүстэр күүспүтэ күүсэ көрдөр. Быйга сомнум. Отон башта барытыгар буолла ханны паары көдүөх. Оман билигин хаамы бу от мас уһуктарыгар хаамы үчүгэй билеме. В практике дистанционного лечения сложных неврологических заболеваний у детей зафиксированы случаи, когда терапевтический сеанс сопровождается необъяснимыми явлениями. В моменты глубокого транса целителя к его дому в центре города Якутска прилетает большая серая цапля. Эта птица, по словам целителя, выступает не просто фоном, а символическим катализатором исцеления и проводником между мирами. Она появляется именно во время работы со сложной детской болезнью, находясь на границе реального и тонкого планов. Образ цапли парадоксальным образом отражает двойственную природу болезни. Она одновременно воплощает собой глубинные страхи маленьких пациентов и знаменует их неизбежное преодоление. Интересно, что здесь прослеживается глубокая культурная параллель с полнометражным аниме Хаяо Миядзаки «Мальчик и птица». В фильме «Дух птица» также становится инициатором путешествия героя через травму. В описываемой практике ее появление носит исключительно поддерживающий характер. Птица приходит не для проверки гордыни, а чтобы стать мостом, помогающим ребенку пройти путь исцеления. Уже быстро ходит. Ханныгы? Атахы хатылады. Атаҕы чөйдө. Онтон тахха буолла быһылаах эрэ көрбүтүм. Эбээм инник икки торуосканы сылдьааччы, аҕам аҕа хуонугар эмиэ итинник эрэй бөҕөнөн сылдьыбыта, онон бэйэм да сылдьарга бэлэм этим. Кэлбиппэр биир массыына эдэр оҕо кэлбит этэ. Биэс оҕо уолаттар Намтан кэлбиттэр, ону кэтэһэн өр бөҕө олорбутум. Үчүгэйбээтик эмтэнэн, ээ эдьиэй куттаныма иин дииллэр, эдьиэй куттаныма, эчми консультация эҥин кыратык сүбэлэһиэм этэ эҥин эпэрээссийэ гитара гыналлар не хочу эҥин диэбитим ону куттаныма наһаа үчүгэйдик эмтиир диэбиттэрэ. Тобукпун эмтээн бүппүтүгэр ханна эрэ түһэрбэр уже почувствовала чыпчаан хаалбыта. Ону барабын да диэппэр бар бар диэбитин торуоскабын умнан бараммын дыгыйа турбут. Онтон үһүс тээскэ таххарбар дьэ тутуһан таҕыстым. Кини бэйэтэ өйөөн илдьэ барбыта. Мин эмиэ таһыйа таххардаахпын. Тоҕо эрэ наһаа чэпчэки ол иһин кирилиэһи түһэрбэр тутуспаккабын эрэ бэйэм бэйэбин боруобалаатым. Ону Виктор Семенович мөхтө. Э, замечание биэрдэ. Ровно миигин кэтээн турар эбит уонна эттэ. Итиэн миигин тоҕо бэрэбиэркэлиигин. Ону суох мин эйиин бэрэбиэркэлээбэтим, мин атахпын бэрэбиэркэлиибин. Хайда эрэ уйар курдук диибин. Бэрэбиэркэлээмэ, нагрузкалаама диэбитэ. Хаҥҥыт хэттэ күн буола-буола уларыйан иһэр. Электроситтаргыт, тромбоциттаргыт. Хэп да уларыйар даже. Хэп. Туох бар быаргыт эмиэ уларыйар, быаргыт эмиэ бэйэтин бэйэтэрин кырна туохтар астынар. Өйдөтүгүт? Онно була хахаларын булан билбиттэр. Булар. Тойдахана оннук ыалдьыбыт дьоннору бу киһи тугун уһуннараллар. Бу утуйа сытар маннык туох диэн баар. Киһи чосуннум киһитин оһоор бар. Бу силиигитэр бар. Костный мозг диэн барбыт да. Туох иһин ылааччы маннык туох функция иһин ылалар киһи холобура доруобуйатын кыайан быһаарбатахтарына хааҥҥыта көстүбэт, туоххута көстүбэт очоҕуна бу киһи уже хасаайата мөлтөх эбит уонна бу функциялалар. Хөп. Ол функциялаахтан онно көстөр барыта. Хөп. Ол тоҕо көстөрүй? Ол онно иммунитет төһө поражение барбыта, төһө тохтаабыта. Креатинин төһө улахан диэн креатин диэн көрөллөр, барытын көрөллөр. Хөп. Очоҕуна биһиги мен былаана хайыбыный ол туохутун только вовремя кэлиэххэ наада. Эрдэ, хойутаабакка. Да-да-да. Вот недавно муж заболел. Сильно заболел. Врачи полтора месяца не могли определить диагноз, лечение не назначали. Я пришла к Виктору Семеновичу, он один обряд очищения сделал, и дорога открылась. Мы теперь это самое, муж себя чувствует лучше, потому что мы нашли врача опытного, она уже поставила диагноз и лечит ее, его. Вот, короче, я очень благодарна Виктору Семеновичу за все, поэтому я пришла поддержать его. Вот так. Виктор Семенович, у него дар очень такой сильный дар. Не все же это сам могут вот так сразу открыть дорогу выздоровлению. Он проводник оздоровления. Мин оскуолаҕа учууталлаабытым төрдүнү сыл буолла. Ол тухары кэнники кэмнэргэ ларинготрахеит диэн миэҥ буолуур. Холобура, төрдүнү сыл быһа биир да сыл тохтообокко саҥар душный класска, он 35 төрдөн оҕоҕо. Онно биллэн турар профессиональнай маннык ордук саас буолар. Кыһын кыратык тумулуу сылдьаҕын, оҕолортон сыстаҕын, оскуола иһигэр ОРВИ наһаа элбэх буолар. Класс иһигэр эмиэ. Онно кыра-кыратык сылдьан эрэҥҥин имир үрэтэ сылдьаҕын, үрэтэ сылдьан онтон хөтөллөн иһэҕин, биирдэ хөтөллөҕүн, иккитэ хөтөллөҕүн, онтон ыам ыйыгар олох да иэрийэн бардым. Кыайан турбат буолуохпар диэри, охто сылдьар буолуохпар диэри. Бырааска бараммын көрдөрбүтүм, быраас миэхэ эмп отонаабыта, икки нэдиэлэ больничнайга сылдьыбытым, онтон үлэбэр тахсыбытым, Онтон олох өтөллөһө-өтөллөһө сылдьабын, уже 25 мая буолла, мин буолла сарсыҥҥытыгар банкекка барыахтаахпын. Банкекка оҕолорбун таһаараммын, төрдүс кылааһы выпускной выпустааммын, онно да турар да кыаҕым суох, үҥкүүлүөхтээхпин, үҥкүүлүүр да кыаҕым суох. Өтөллө сылдьабын. Кыратык тугум этэ хамсанным даҕаны. Ол иһин киниэхэ бардым. Онтон эппитэ чаһасын нормально сылдьаҕын диэбит уонна биир нэдиэлэнэн үтүөрүөҕүн диэбитэ. Наһаа сразу ааһы суоҕа диэбитэ. Манан аһа уһуннук ыдьыбыккын бу тугун диэбитэ. Ларынгытар хайыытын бэргээбит ахан бронхит буолбут быһылаах диэбитэ. Сыҥытыгар оннук настройкаланаммыт төллүбэккэ ыдьыбытым. Дьэ уонна ол сүрбэ биһэс кэнниттэн, ыам ыйын сүрбэ биһэс кэнниттэн олох охто-охтобун били маннык сууллаһа дьэн до того, что илиибин кытта көҕөрдүбүтүм. Кыайан били хаам, хаам тыыммаккабын. Ону дьиэбэр эмиэ скорыйдан ырыахха дииллэр. Ону мин суох скорыйга эмтэммитим дии Онтон хас күн аайы суруйан иһэбин. Маннык өтөлүннүм, бүгүн маннык охтоһустум, маннык хайаатым таһырдьа олох үүрэн таҕыстым иин диэммин. Онно кини олох спокойно, олох күүтэҕин, хайыгын диир. Химир, химир ааһыахтаах диир. Онтон ровно кини эппит күнүгэр. Кини эппит күнүн икки күнүнниттэн уже ааһан барбыта. Оны эппит күнүгэр через рон хетте хонон баран хымыяннан эппит курдук эмискэ ааһан хаалбыта. Хотя туох да ощущение суох, туох да маннык урут ыалдьыһыйдьыбыт симптом да суох, хөтөллүһүйдьүбүт били күмэми кытар кыһыйра да суох, хотя слабость да суох, ол не бата слабость этэ, били мөлтөх баайытым. Махталым улахан, Онно умнан кэбистим били наһаа куттанар этим били эмиэ төллүө миин диэммин тыалтан даҕаны харыстанар курдук дьэ тымнууну испэт була сатааһын иһин диэн үрдээх буоллаа дии өтөллүөм диэммин минньигэһи эмиэ сиэбэт буолаһатыбын хайдах маннык ограничение буолан хаалбыт онтон ол күн кэлбитэ уонна харсын кытары бата умнан кэспиппин тоҕо ограничение буолуохтаахпын иһин хэрэммэт да буолбуппун ол иһин мин Виктор Семеновичка этэбин кэлэҥҥит эмтэниҥ диибин Уонна сахалыы эмтэниини итэҕэйиҥ диибин, итэҕэллээх буолуҥ диибин. Бу мин Виктор Семенович кэмтэммитим 2015 сылтан. Бастаан опорнай, опорнай билэмэн двигательный аппарааппын эмтэнэр этим. Сүһүөхтэрбин, сиспин, хондуруоспун, илиим тарбахтарын иин элбэх барытын эмтэнэр этим. Онто кэнник. Бэйэҕин эмиэ харыстаныаххын наада. Уонна итэҕэйиэххин наада. Эмтэнэр киһигин наһаа убаастыаххын наада. Кини хас тылын итэҕэйиэххин, итэҕэйбэт буолаххына, конечно. Итэҕэл, итэҕэл диэн баар киһиэхэ. Киһини ити эппиттэрин курдук бэйэҥ атомнаргын эмтээн киирэн барар. Ити эн бэйэҕин бэйэҥ эмчиккин итэҕэйэр буоллаххына, бэйэҥ норуотуҥ үс куккун итэҕэйэр буоллаххына, Уонна өбүгэҥ үс күлүгүн итэҕэйэр буоллаххына, биирдэ эн саха эмчитигэр бэринэҕин диэн. Арылыйааны хотун диэн буоламмын, билигин бэйэм эмиэ саха үөрэҕин дьоммор бэйэм эйгэбэр тарҕата сылдьабын. Болтунов Иван Егоровичтан тикси быһыылар олоробун, аҕабын биир саастаахпын. Бу эпэрээссийэлэммитим сүрэхпин кылаапанын, сүрэх кылаапанын антиттарын туох да улаханнык ытыктыыбын, убаастыыбын уонна итэҕэйэбин. Наар эмтиир этилэр кинилэр миигин. Уонна этэр этилэр доҕоор эн айылҕаҕа элбэхтик сырыт, эн айылҕа оҕотумаҕын диэччилэр. Оччоҕо эмтэниэҥ, ол айылҕа туһугар диэччилэр. Дьэ ону ону дьикти миэнэ саас ахсын айылҕаҕа наар сылдьааччыбын. Айылҕаҕа сылдьан, оту-маһы хайаан эбэтэр онно айылҕаҕа бэлэх биэрэн ээ кыра кырыы уот оттон тамах бараан биэрэн ол онно идэлээхпин ол. Наар оннук этэ. Онтон быйыл бу кыайан айылҕаҕа тахсыбатым ити. Ньургуһун эбиккэ олорон үүнээччилэр туундараҕа эмиэ олорго да кыайан көрбөтүм. Быйыл кыайан тахсыбатым. Ол биир эмчит инньэ диэбитэ эн үөһэ туохтардааххын эбит эмиэ диэбитэ. Дьонно бааллар олор иигин хайаан бу буллардылар диэбитэ биирдэ ол астардык олорор. Бу киһини эмиэ бу дьоннорум хаҥабын истэн билэллэр була буллардахтара дии бу киһи эмтээтим дии. Виктор Семенович Кирбисаков билигин эмтээтэ. Үчүгэй булуо диирди. Биир сыл улаханнык ыттым ыалдьан. Уһатан кээстим. Араада кэлтим ол айас хайыыбыт Эккирээбитинэн барыйыппын аа хайыырын оҕо диибди бу сискин эмтээтим ол эпэрээссийэ наада диэки бile үрдэппитэ ол буоллар бу киһи ол билигин ол эмтээтэ ол туох оннугар атын туу хайаатым диэтэ дии ол элэйбит туун биир туун ээ позвоночнигын айас элэйэн хаалбыт киирбит ыпсар киирбит ону ылан атын туу холбуттардым диэтэ. Биир ыраастыыр эмэ баар, ону истэхпинэ ол хайааччы, тохтотооччу аһардара буолуо. Ону биллэ, онтон билигин эмтэнэ үчүгэй буолуо диирди. Ол бу ииктииһирин эмиэ ыалларбыт ону ол эмтээтэ. Бу атахтарын сүһүөхтэрэ босхо бараллар, ити ол бу хискиттэн диир. Оттон оҕоҥ ол үчүгэй буоллаҕына бу атахтарын туохтара үчүгэй буолуо диир уонна бу атаххар хуон тымырдар бааллар эбит олору ол бүөлүүһүллэр эбит бу үһүн ыыппакка диир бу сиһин ыалльан олор билигин көнөн дьэ хааны эргитиэхтэрэ атаҕым тоҕо дьалты олордохпуна хамнаабакка олорон телевизор көрдөхпүн онтон эргийээни үчүгэй буолуо ол эргитиэ диир Атын дьону кытта хайаабаттар ээ, биир да киһини кытта. Онтон биир айас, биир хуор айас даҕаны ээ кырыыса тугар Кырдьыыр олорон айар баллыгыра хахалыы баллыгыраата. Киһи эрэрин курдук. Дьэ охтум ону диирэ кэпсэтэн хахалы улахан тиксиргэним хайда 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 бу диэн. Онто естественно бардаҕым үөһэ тахса турдум. Ол үөһэ туохта уулуссаҕа. Быйыл оттон биир эрэ уолу уолу көрбүтүм ол ааһан иһэн ыытаан хаҥа ааспыт ырааҕынан билбит курдук миигин эн кэллиҥ дуу диэбит курдук дуу. Кини хаҥарбытын кэнниттэн уонна бу туох ахсыннаар үөрэ-көтө ыҥырааччылар ити биэсэр итти буоллаҕа кырдьаҕаста биэсэрдэн туох туох подарок итти биэрэн күнүгэр аҕа сылыгар Тоҕус сыылаа диэн бу Арсен Николаев республика главата юбилейный металл ыыппыт этэ. Мин Болтунов Дмитрий Николаевич диэммин. Хэттэн бэс саастаахпын. Билигин тренеринэн үлэлии сылдьабын. Боксаҕа. Хабаровскай физкультурный институту бүтэрбитим. Манна туохха авиация үлэлии сылдьыбытым. Маҕан аэропордугар авиатехниктаан иһин онтон ыйан спордунан дьарыктанан хайаан отон спорду кытта сибээстээхпин вот онтон тон сааһыран истэххэ доруобуйа оннунан туох элбэх проблема үөскээн иһэр биирдэ хаастыы баран бараммыт буурга түстэ это 26-28 мая Олох кытаанах минус 15 буолла, 20 градусов. Уонна ынырыктах хаар түстэ, бурҕа буолла, онно туохтан кыһыҥҥы таҥастаатым буолан баран, онно тобуктарым тоҥнуллар, олох капитан. Ону дьиэҕэ кэлэн баран билбэтим. Олох тобугум, ону икки сылы быһа эрэйдэнним олох. Хайын кэлэммин манна эмиэ көрдөрө сатаатым, хайаатым. Ону икки тыһыынчалаах укуолламмын укуоллаатылар биирдэ укуоллаттым хайаатым. Онтон аҕыйах күҥҥэ туохтаан баҕар иһин биир ыалдьамматтар олох эрэй бөҕө көрдүм онтон оруобуна Пахомов Артур Никентьевич табаарыһым буоллаҕа дии олоҕуна баар этэ кини этэ кимиэхэ бар Викторга бараһырыт диэтэ Виктор Семенович кини туох туох билэр эмтиир диир бииргэ педучилище үөрэммиттэр эбит Виктор Семенович диэн вот онно телефонун биэрдэ ону кэлэммин туохтааммын бу Викторы кытта көрсөммүт туохтаан олох эпчээтэ Ол кэнниттэн олох Аны хүннүм эмиэ биир туох баар. Хүннүмүн эмиэ көрдөрдүм. Ол остаточный туох баар эбит диэтэ. Уонна ким Юрий Сидоровичка көрдөрүппүн диэбитин биллэ. Это эппитэ сарада ол үчүгэй деген тиэрдиэх туохтур диэн. Уонна өссө бу остаточный диэн баран өссө банка турарда. Уонна үс турарда оны полковник буоллун диэтэ. Манна анныгар үс банканы турарда сулус үс сулус буолар. Онно Оннук, дьэ. Онтон олох эпсээтэ, үчүгэй буолла. Ба, илиим хамнаан, уже үллээн хамнаан бэрт буолла. Да, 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 хорошо. Здравствуйте. Как сына зовут? Лети, лети, дорогой, лети. Видишь горы? Горы видишь? Молодец, молодец. Ага, сверху ты все видишь. Давай полетим в Таиланд. Или куда-то отдыхать хочешь? Куда хочешь полететь? Китай, Китай полетел, давай, в Китай полетели, давай. Посмотри, как живут китайцы. Они довольны, что ты пришел к ним отдыхать. У тебя голова больше, больше болеть не будет. Ты сегодня самый счастливый человек. Шея легко стала, живот все нормально стало. Семь, восемь. Тебя легко, хорошо. Дыши, вдох, выдох сделай. Глаза закрой. Открывай глаза. Молодец. Ну, расскажи, дорогой, где ты был? Ну, с этого дня у тебя все будет хорошо. Понял? И ты, ты добьешься высокого. Значит, ты будешь очень хороший, у тебя хорошая работа будет. Понятно? Голова хорошо работает теперь. Ты раньше как учился? На пи... Как учился? На пятерке учился? Или на тройке? Ага. На пять будешь учиться. Он, он, сам, он сам исправится все. Просто у него испуг был, испуг в детстве. Ага, и поэтому... Э, да, да. Угу. Да, я, я скоро, скоро приеду. Хорошо. Мин Матвеева Анна Михайловна диэммин Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан сылдьабын, куоракка олоробун. 26 апрельга кыыһым иккис этээстэн суулларын тутаммын, илиибин эчэтэммин маннык иккис этээстэн түһэн иһэрин тутан ылбытым, ону сыыһа халты тутаммын тарбахпар кэлэн түспүтэ. Бу улахан правай тарбахпар. Аны ол же күн трампуҥҥа бараммыт, баран көрдөрбүппүт, барыта иһэн таххыбыта, манан хаан турбут этэ. Ону ыланнар гипсэлээбиттэрэ. Үс нэдиэлэ гипсэ сылдьаҕын, онтон участковай хирургар бараҕын диэбиттэрэ. Үс нэдиэлэ буолан баран хирургар тиийбитим, ыарыыта ааспатаҕа, сүһүөҕүм испитэ эмиэ ааспатах этэ. Ону продолжай продолжение лечения диэн буолбута. Онно компресс анаабыттара, компресс туттубутум, син биир ааспатаҕа. Ол кэнниттэн физиолечениеҕа суруйбута. Физиолечение кэнниттэн эмиэ улучшение суох. Билигин гормональнай уколга диэн анааннар, гормональнай укол баран ылыахтаах этим бүгүн. Онтон толломмун бу кэлэн олоробун. Кэлэн кэлэрбэр, билигин кэлэрбэр маннык тарбаҕым анныгар эрэ токуруйар этэ, улаханнык хамсаабат этэ. Билигин бу олох ынырыктыын хамсыыр буолла диэн соһуйан аайы олоробун, үөрэн аайы олоробун. Но правда кыра ыарыыта баар. Маннык маннык туттаххына наһаан тыгыдьыр этэ. Ону билигин ити эмтэнэ туран маннык тыыппытыгар ыарыыта бүтэн хаалла дии. Бу билигин бэйэм тыытарбар да ыалдьыбат буолла. Бесконтактное лечение диэн эбит. Оннук илиитинэн хайаан эмтиир барыта маннык салгын, маннык хайдах илиитин көтөҕөрө, ону барыта салгына маннык таххан наһаа интэриэһинэй эбит. Хаһан даҕаны манныкка сылдьыбатах буоламмын олох Уҥуоҕум иһигэр киирэн хаамда маннык илиитинэн көрдөрбүтэ хамсаабыта маннык уҥуоҕум иһигэр маннык хамсыыр туох эрэ олох кычыкаланар маннык тардыллан кэлэр маннык таттаҕына туох эрэ олох таххар курдук ощущение. Таал наһаа үчүгэйдик эмтэнним бары даҕаны кэлиэн ийэбин аҕалаары гынным наһаа үчүгэйдик туһалаата дии бэйэбэр олох. Баар эбит дьиҥнээх эбит. Биһи эдьиийбит реабилитационнай центрга үлэлиир, киниэхэ ол сылдьыбыт чүөчэ кэлэн эмтэммит этэ, киниэхэ туһалаабыт этэ. Атаҕынан эмиэ эчэйэн реабилитационнай центрга иккитэ сылдьыбыт уонна кэлэн эмтэнэн туһалаан билигин сүүрэ-көтө сылдьар. Диэн истэммин мин оттон бу кэллэҕим дии. Гормональный укол туһунан аахтым аҕай интернетка. Ону туох диэннэр эбит. Воспаление сразу снимает, уонна боль ыытар эбит, но при этом кини организмҥа куһаҕан оҥороро ынырык элбэх эбит. Сүһүөҕү уутун хатарар, сүһүөҕү дьаабылыыр эбит. Онтон куттанаммын, ону ааҕан бараммын, бэһэ киһээни быһа аахтым уонна олох куттанаммын оннук барбаххабын кэлэммин оннук эмтэммитим наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй выбор оҥордум. Эбитти, уҥа өттө. Үктэнэргэр элэ хатыгалары охсор да ньиэрбэтэ, бу диэки чугаһаан биэр. Хатыгалары анньаллар, сөп. Тимофеева Любовь Петровна диэммин, хэттэн биэс саастаахпын. Бу атаам ыалдьан олох кыайан хаамтарбат буолан бу хахалы эмтэнэ кэллим. Уонна эмтэнним. Оттон атаам боруоста бу икки хонукка кыайан хайаабата. Нэһиилэ хаамаһырыттым. Уонна түүн утуйарбар кытта манна хамсаатаҕына барыта ыалдьар этэ. Онтон оо дьэ эдьиийбитин уонна балтыбытын көрбүт көрөбүн уонна кинилэр атахтарынан ылан нэһиилэ доҕолоҥнуу сылдьаллар. Кытайдарга эмтэнэ сатаатылар, иҥнэлэттилэр, хааннаттылар, уокка эмтэннилэр уонна иһин биир туох да туһаны оҥорбото ол иһин мин бу кэргэним эрдэ эмтэммит буолан, сахалыы эмтэммит буолан миигин олох Бараҥын хахалы эмтэн диэн буоллах бэйэтэ күүһүнэн илдьэ кэлэн эмтэнним. Дьэ хайдах хайдах хаамарбын сибэни хайдах утут туттахына туох чэпчээһин баар аргыйдар туох чэпчээһин баар Кыратык ыалдьар урукку туох курдук буолбатах хаамарын сиимэни чэпчээбит ол иһин харааны даабыт буолбут очуо нима атахтарыттан очуо. Нэһиилэ хайыыр этим дии. Антон бу кыратык хайыыр ыалдьар. Аха чэпчээн олох. Оннук буолла түбүк буоллаа дии. Аргыйаа түс, ыксаабах тайанан түс. Бэрэбэккэлэхпит туох уларыйыы баарын. Хэрэн түс, тутуһан түс. Мин би куттанан харыстанаҕын дии. Дьэ туох диэн эттин бу түһэргэ төһө түстүн? Арый да уже бэйэтэ бэйэтинэн түстэ. Аха. Сиһи уонна буллааны бу көхсүм харата дэлби ыалдьар этэ. Ону бүгүн кафега олороммун массажка барар эбиппин диэн бараммыт кэпсэтэн бараммыт эмискэ баҕайы кыыһым оннук киһини Кривошапкин диэн киһини билэбин диэн эппитигэр манна звонигыммыппыта сразу ыҥыран ылла. Уонна бу сахалыы эмтэнэн, чэпчээн, наһаа үчүгдүк олох үөрэ-көтө олоробун. Улахан махталбын тиэрдэбин Виктор Семеновичка. Маннык уонна өссө да кэлиэм. Холобура, атахпын өссө хайыахпын баҕарабын, эмтэниэхпин баҕарабын. Бу иннинэ кэлэргэ тугу түһэрбит? Бу иннинэ кэлиэм иннинэ биир-икки күн точно өйдөөбөппүн гынан биир-икки күн иннинэ хара суору түһээбит. Көрбүтүм, түһээбитим быһалаах сөп. Онон хатыр дьиктиргэ санаабытым эс хаддам тураах диибин мин. Онтум оказывается суору түһээбит эбиппин. Бу бүгүн кэлэммин ити көрдүм. Хаатыскаларга көрөммүн соһуйдум. Ровно инник курдук тугу көрбүтүм. Биир-икки күн иннинэ. Бу маннык ровно маннык же бу турарын курдук маннык турар этэ. Онон хаан да көрөммүн бүйтэн эппиккэр соһуйдум. Оказывается, оннук баһа көрөн көрбүт эбиппин диэммин. Ити биир-икки күн иннинэ, манна эйиэхэ кэлиэм иннинэ. Үтүө күнүнэн мин Айта диэммин, 30 саастаахпын. Быйыл ый анараа ый анараа курдук эмтэммитим сахалыы. Бу сирэйим хаҥас туга ыалдьар, сыҥааҕа ыалдьар этэ. Тыаһыыр этэ, сыҥаахпын сатаан улаханнык арыйбат этим. Сайынан сыҥааҕым хордообута хас сыл буолуой, үс иҥин сыл буолуо. Били кыра эрдэхпиттэн тииспин сыыһа туураннар дуу хайдах туопсанан кыра эрдэхпиттэн ыалдьар этэ. Ый анараа өттүгэр эмтэнэн баран Сарсыҥҥы же күнүгэр сарсыарда тыаһаабат буолбута. Тыаһаабат буолан хаалбыта, онтон билигин эмиэ лаппа аччаата, почти тыаһаабат диэххэ иһин. Ол иһин мэһэйдэтэрим миинэ аҕыйаата, арыйар айахпын иһин үчүгэйдик атабын диэххэ син, ол иһин туһанным, аһыырым эмиэ үчүгэй, кытаанаҕы эмиэ хайыыбын, ыстыыбын. Онон бу уопсайынан хаҥас өттүм хайдах эрэ хайаабыт этэ. Тирийбиттэ аҕалаан атахпар сыҥаах санныбар тиийэ. Онно манан харах хараҕым аннынан тардар этэ. Тиктиир этим. Особенно сылаас ваннаҕа инһалааска хайыыр реакциялыыр этэ. Билин эмиэ тугай өһүтэн хаалбыт. Быдан ордук буолла. Били урут ханна эрэ наар баттана иһдьибит буоллахха билин күүс-сэниэ биллибит курдук. Настроением да үчүгэй буолбут курдук. Аһаа төбөм токкуйдуура эмиэ түргэтээн били маннык хайдах диэххэ сөбүй сымса эҥин түргэнник реакциялыы диэн буолбут. Дьыаланы оҥоро-оҥоро олороҕун онно били тоҕо мин манна оҥоробун диэн токкуйдаабат этим. Били хайдах баран иһэринэн били маннык дьиҥнээхтии халыы маннык олуйан ылан токкуйдаан дьэ буолан эрэбин били тоҕо маннык гынабыный маннык гыммат эбиппин маннык гынар эбиппин диэн били маннык быдан мындыр живой ум диэххэ иһин да нууччалыы быдан маннык сахалыы эмтэнээһин киһиэхэ син биир наада. Мин санаабар, эккэр-сииҥҥэр даҕаны, санааҕар, өйгөр барытыгар туһалыыр. Мин Евдокия Романова диэммин, төрдүн биир саастаахпын. Бэйэм оттон бу сүүрүүнэн дьарыктанабын, марафоннары сүүрэбин. Тяна Юрьевнаҕа кэлэн дьарыктаммытым үс сыл буолла. Онно бу оннук кинигэ дьарыктана сылдьан Элбэх марафоннары сүүрэ сылдьан кыратык син биир травмалааҕым буолаа дии. Ол оннук травмаламмын бу Виктор Семеновичка кэлэн эмтэнэ сылдьабын. Уже хаһыспын да кэллим. Бастаан Телефонунан сеанс биэрбитэ эрийбиппэр, хаамай бастакы эрийбиппэр. Онно буоллаҕына тобугум биллэрбитэ, хаҥас тобугум. Ону үчүгэй баайдык телефонунан ылан эмтээн кээспитэ. Ааһан хаалбыта ол тобугум. Онтон ол урукку травмабын эмиэ эттэҕим дии. Онно онно кэлиэххин наада диэбитэ. Дьэ онно кэлэммин Виктор Семеновичка кэлэммин Чубайдык эмтэммитим, массажтаммытым. Сахалыы, аһаа. Онно ровно эмиэ күрэххэ бараары сылдьар этим. Казань куоракка марафон сүүрэ. Киниэхэ эмтэнэммин чубайдык марафоммун сүүрэн, билимибин тупсаран кэлбитим. Вот, онтон син биир сыал, сыаллар эмиэ көстөн иһэллэр былаадьы. Салҕаан иһэбит, оннук дьарыктанан сылдьаммын эмиэ аһаа куоракка былаадьы. Ол бастаан биллэрбит тобугум эмиэ хайаата биллэрин. Бу эмиэ Виктор Семеновичка кэлэн эмтэнним. Асын Санкт-Петербурга эмиэ марафон сүүрэ бараары бэлэмнэнэн көтө күрэххэ бараары олоробун. Оттон ити куорат күрэхтэһиитигэр суолуппун. Куорат күрэхтэһиитигэр манна Забекаров сүүрбүтүм. Казань куораттан кэлэн бараммын. Онно иккис миэстэ буолбутум абсолютка. 10 километрга. Үчүгэй результаттар эйиэхэ баҕарабын. Онон эмиэ дьэ туохха ситиһии баар буолта. Эптэ. Махтал улахан. Мен Слепцов Иван Иванович Абый нэһилиэтинэн кэлэн иһиллэбин учууталбар бэйэм саам биэм биэс Виктор Семеновичтын биһи Киришавкинын туохха кадам Абыйгара физруктаабыта биэн аҕуон үс аҕуон алты сэттис класска тахын үлэлээбит онно дьэ спорка улаханнык угуйбут бастыыттан спордунан бэйэтэ эмиэ үрдээх фанат киһитэ сүүрэрэ көтөр элбэх оҕолору дьарыктыыра күн уһуна спортзалтан өллөр сүүнү хойукку дьэри ол курдук дьиэтигэр кэлэн ол оонньуур этибит шашкалыыр шахматтыыр этибит ол бэйэтин тылынан сүүрэн сүүрэн тахсар киһитин күнү быһа Гирэбииктой онтолгантан мин атын туохха бар көспүт атын нэһилиэккэ онтолгонта кэбэргэн огонтан туохтан үөрнэммит армия хоспулаан кэлэммин абый барыл физрук тренер үлээбитим онно кини кэбэргэн эмиэ тугунан үлэлиһиллибит тренер диһиллибитэ онно араас күрэхтэһиилэр оҥоттоон онно туохха тиийэллибиппит Никулин билиигэ оҕолорбут Онно тиийэммит дьэ базата ынырык учебный спортивный туоҕун бүтэтэ зал душтаах парнойдаах оһобой туох тустуука биэрдэ туспа кэлэммин бу эмиэ куоракка кэлэллэммин бу биэм биэс саас кэлэллэр эмиэ тууппун хайан сибээстээммин кэлэн бу эмтэтэллэбин сис сиспин туохтарбын сүрэхтэрбин эмтэттим хайыахытын эмтэнэн иннэ сүбэлиэм этэ Я Свищук Зоя Григорьевна, мне 79 лет. В Якутске живу 10 лет. Ехала с Верхнеколымского района. Там на 18 лет проработала начальником ЖКХ. Здесь работала в школе немножко, потом в доме инвалидов в Капитоновском 12 лет проработала. Сейчас на пенсии. Страдаю остеохондрозом, особенно колено правой ноги. Давно она уже у меня болит, но меня в прошлом, позапро, это, в 25 году поставили на учет заменить сустав. Я уже стою в очереди год и 4 месяца. Ну, в последнее время мне сильно начал не так колено болеть, как вот под коленкой. И прямо другой раз до того выкручивает прямо всю ногу аж до стопы. Вот решила обратиться. Я не могу согнуть в колени ее, не могу поднять ногу. Ну, ночью, ночью тоже не знаю, как другой раз ищу место, где бы как бы положить, чтобы оно мне там не болело. Это все именно болит вот под низом, под коленой. Ну, пошли. Как? Все равно надо страховаться. Не, ну хоть это коленка, это уже... Может, здесь еще спустить? Просто, а то просто я ее вот так тянула ногу. Ага, она отпустила, отпустила, да. Она же ведь раньше держала так, да? Не отпускала. Замечательно. Ага. Намного, намного, намного хорошо, даже, даже, даже вообще хорошо. Ну, спасибо. Тарасов Анатолий Владимирович мин бион алта хастааппын Хаҥалас улууһуттан дьабын. Бастакыннан диэн бу Виктор Семенова 19 сыллаахха көрбүтүм телевизорга. Онтон онтон ана дьэ билэбин диэххэ сөп. Онтон телефоҥҥун көрдөөн була иннээн кэлэн мин 19 сыллаахха эмтэммитим. Хондурус этэ, алдьархайда ыарыы. Сүнньүм төбөм дэлби постоянно ыалдьан бардым бата хамылам. Эһиил сылдьар этим. Эмиэ бастаан кэпсэтэннээн эмтэнэн барбытым. Онон тугум ол кэнниттэн уже хас да сылы быһа ыарыыбын басымна испитим. Уонна дьэ бу аҕыйах сыллаата бу былырыыҥҥыттан эмиэ бу аһары дэрэммин эмиэ Бэйэм хооппарбын, таксиспын. Онно ити эмиэ илдэрэ бар. Таксист киһин билдэрэ буолла. Кондиционерга даҕаны айыннаан түннүккүн арыйаҥҥын уһун айаҥҥа иһин барар. Бу үһүс күммэр уо кэлэммэ хондуруспун эмиэ бахааннаттым. Эмиэ үчүгэй буолла. Харам хунда эмиэ Ата сүрэхпэр стеннаппын. Иккис стенде турар. Эмиэ дьабын. Аҕам дьонугар онто этэргэ бу битти улахан махталбын тиэрдэбин. Наһаа үтүө эбит. Киирэн үтүө бардык сөбүлээн сүбэлээн биэрэр. Хайдах-хайдах туох булгун, хайдах ыары туох буолбутун олох дасканаан үчүгдүк кэпсиир. Махтанабын.